dit 'n katerwarium waor. Godverdomme. Verveerd, hè, aafgesjreve. Jao. Mer, mer, mer. Gister höbbe v'r sjoon e toestepke gehad. Door de Jumbo. Mer, mer, mer. Steit de Harry veur ein krat beer, hè? Zèk, waat bös doe aan 't doon? Jao, zaet 'r, ich moch van de dokter nog mer veer glaze höbbe. Jao, ich zèk, daorum höb ich veer dokters. Jao. Rie Wierlik, dae Johnny. Dae ligk op de gróndj, dae gek. Ich zèk, waat bös doe aan 't doon, jóng? Jao, zaet 'r, ich bön de leegste prieze aan 't zeuke. Idioot. Mer, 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 mer. Och, toch. Jezus, höbs se dich al plaats good gezóch? Oh, oh, höbbe v'r nog ein kaerelke vrie? Nae, mer det zal waal neet gebeure, dink ich. Mer, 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 jóng. Ich zèk dich, Huub, es se de strónt in de nak höbs staon, hè, mós se neet de kop höbbe. Oh, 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 oh. Geit hie neet, det hie noe op en neer. Jónge, jóng. En die van Adel zit er gestrooid hie. Ich hoop 't toch veur maon, zèk. Mer, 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 jóng. Waat ein zootje is det toch hie. Jónge, jónge, jónge. Oh. Waat ein zootje is det hie. Oh. Goeiemörge allemaol. Wo is ederein? Ah, ich stóng hie hielemaol allein. Twee ziekmeldinge weer. Natasja, Monique. Ich stóng d'r hielemaol allein veur. Ich weit neet wie ich 't mót doon. Kóm, jóng. Aan de taofel. Zit aan de taofel. Hey, Piet. Man, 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 man. Eder daag weer 'tzelfde. Ein, twee, drie. Zit nog neet ederein hie aan die taofel. Harry weer. Harry. Harry. Opstaon en de bein is klaor. Zit op 't op, man. Eder daag 'tzelfde. Jao, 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 jao. Jao, ich. Geit waal lekker, jóng. Oh, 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 oh. Ich höb zoe neet ins oetslaope hie. Mer, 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 mer. Ich gaon ins effe kieke wae moed is mit roke. Meistal staon die op de lètste pagina. Waat gaon v'r doon vandaag? Zèk, Harry, waat bös doe vreug op vandaag? Jao, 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 jao. Nou, ich zal 't dich ins effe vertèlle, hè. Ich höb 'm noeats gekoch. Huh? Jao. Ha! Is mich de klote opgegange. Meins se? Jao, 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 jao. En neet mieë kinne vinje? Nörges mieë. Ich bön euveral gewaes. Nörges. Jao. D'r zit toch ein advertentie in de gezèt? Kan toch neet zoe stom, man. Dae kan toch neet laeze of sjrieve? Man. Hey. Waat gaon v'r doon vandaag? Hey, ich laes det de burgemeister vandaag 't Kattenwaliumhof officieel geit äöpene. Hey. Haet 'r ouch ein ketting óm? Ein ketting óm? Jao. Nae, gek. Dae löp gewoon los róndj. Zèk, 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 hey, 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 Kuur, Kuur. Jao. Wie geit die kanarie dao? Nae. Waat waas 't nog? Dao waas de kappeler. Jao. Jóng, die zólle ins aan te kieke. Jao, det wis ich. Die weite 't waal. Jao, die zit al bie de pries. Hey, wie heit bös doe? Wie heits doe? Wie, ich? Jao. Ich bön mevrouw barones de Bouvier. Woef, hè? Woef, woef, woef. Bie de hóndj. Bie de hóndj, woef. Kóm mer, kóm mer. Waat gaon v'r doon vandaag? Hey, dao kump die, hey, die knappe Jao, dan mótte we getrouwd zeen mit die. Zuster Tineke! Jao? Ich wil nao 't huuske. Mer kiek, det hie, det zuus se toch? Jóng, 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 ech. Man. Iedere daag 'tzelfde. Mer, mer, mer. Kins se neet get vlotter? Oh. Nou, nou. Kees, kom. Oh, ich höb in de diepvries gelege. Kees. Jao. Botter. Speculoos. Hagelslaag. Hie. Man, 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 man. Ech. Dit is hie allein, Kees. Mevrouw Tineke, niks, det is zoe niks veur op de boterham. Mevrouw Tineke, ich bön zuster Tineke, jao. Filet américain of tartaar of zoe. Dit is waat d'r is en dao mót geer 't mit doon. Kak mich aan. Hagelslag. Gister hagelslag. Eergister hagelslag. Is ouch iedere daag 'tzelfde hie. Och, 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 Herman. Zal ich dich dan mer ins ein boterhemke smere? Jao. Jao? Ah, effe. Hie. Höbs se 'n truutje? Is ouch ein kier gegaete. Waat höbs se mich hie opgewild? Doe mer hagelslag. Alstublieft. Eet smakelik. Wie wil de koffie? Ich, mer ich mót nao 't huuske. Sjei toch ins oet, Harry, man. Bön hie aan 't helpe. Ich kin toch neet alles tegeliek? Lange of ein korte koffie? Lange. Oh, nae, Frieda. Oh, nae, alweer. Iedere kier 'tzelfde. Jao, dao kins se niks aan doon, ich weit 't. Ich ruum 't waal weer op. Mer det kin d'r ouch nog waal bie. Jao, nae. Zèk, Harry. Jao, jóng. Wits doe de euvereinkóms tösse de Efteling en ein Viagra-pil? Tösse de Efteling en ein Viagra-pil? Jao. Nae, nae, ich weit 't neet. In de Efteling mós se ouch 45 minute wachte veur 2 minute plezeer. Mer, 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 waat ein vergelieking. Mevrouw Tineke! Jao? Waar blijven onze pilletjes? Jao, die gaon ich noe haole. Momentje, alstublieft. Ich kin toch neet alles tegeliek? Mer, mer, mer. Hé, Johnny. Waorom kriege we van die krennalie noeit iesblökskes in de limonaad? Wits se det neet? Die zal 't recept waal kwiet zeen, die muts. Is toch neet te geluive. Mer, mer, jóng. Oh, oh, oh. Klaor mit aete? Jao, geweldig. Wo blieve die pille? Bedank mit de kraom. Hie, weg mit de rotzooi. Hie is neet te geluive, of waal? Jónge, jónge. Hie, de speculoos kins se ouch in de beeste veur. Mit de hóndj van Harry, hie. Ich doon die pille waal zelf. Zo. Zuus, hey, hey, zuus. In God van 't kruus. O jee, ich kóm dich waal helpe, dan geit 't ein hiel stök sneller. Jao. Ein hiel stök sneller. Zèk, Harry. Jao? Kóm ich ins effe ein handjveger haole in de kas, toch? Sjiet ins op. Luie derm. Kurt. Jao? Waat mós ich gaon doon? Doe mós mich den handjveger in de kas gaon haole. Oh. Jezus Christus. Waat höbs se te doon hie? Hey, Cor. Jao, jao. Waat waas 't ouch alweer? Gaon ich mich 'n handjveeg in de kas haole. Godie. Waat zeen allemaol op de laat? Ich höb d'r ein paar ingenómme. Jao. Cor! Jao! Ich zit in de kas! Kóm oet de kas, idioot! Bring dien handjveger mit! Is dat neet te geluive? Jao, ich kóm. Ich kóm oet de kas. Höb ich ein paar waeke neet ingenómme, weit ich, ze flikker die bal. Jao. Mer, jao. Nae. Die waere kepot aan de pille neet. Frieda, zal ich dich die blauwe pilletjes gaeve? Die passe mooi bie dien blauwe jasje. Oh, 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 oh. Jónge, jónge, jónge. Waat gaon veer doon vandaag? Waat veer gaon doon vandaag? Veer gaon, Fanny, veer gaon ein taart bakke veur de burgemeister. Waat is det? Oh. Alsjeblieft. Mót det? Det mót. Veur de burgemeister? Hie, sjollekske, det is ein knoes. En Frieda. Frieda, doe bös al hieël knap van dichzelf. Mer doe kins dich nog knapper make. Hè? Det geit lökke, hè? Vandaag huur ich 't waal. Jao. Mót ich blaoze natuurlik. Ich gaon dich ins mooi knap make veur es de burgemeister dalik kump. Nog mooier es ich noe bön. Jao, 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 die slinkt. Kins se mich helpe? Nae. Zit in de knoop. Zo. Bön ich knap genóg? Jao. Good, dan gaon ich blaoze, huur. Ich mót nog effe sjoon werk doon. Ein of anger lastig blaoze, de stief is. Oei, oei, oei. Oei, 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 oei. Oei, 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 oei. Oh. Frieda? Jao? 't Is werm hie. Ich wil effe jas aan. Good? Jao. Oh, höbs doe gein werm? Jao. Bön je al nao 't huisje gewaes of neet? 't Hoof neet mieë. Ich geluif 't. Mevrouw de barones. Lekker werm. Heerlijk. Mevrouw de barones. Waas 't good gegange mit de pilkes? Haet ederein de gooje gekrege? Jao, mevrouw Tineke, det waas ouch neet mien taak, hè? En ich höb ederein waat kleurtjes gedaon. Ich höb Frieda al de blauwe pilletjes gegaeve. Oh nae, haet ederein de verkeerde pille gekrege? Det kin toch neet good gaon? Oh, ich mót dokter Mazzuca gaon belle. Oei, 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 oei. Hallo, spreek ik met dokter Mazzuca? Ja, met Ad Mazzuca hier. Met wie spreek ik en wat is er aan de hand? Met Tineke, verzorgster op Kattewalenhof. Alle bewoners van Kattewalenhof hebben de verkeerde pillen ingenomen. Wat moet ik doen? Hoi, waren er ook van die blauwe Viagra-pillen bij? Ja, dokter, hoe kan ik dat nou aan zien? Nou ja, dat kun je zien als iemand last krijgt van een stijve nek. Maar dokter, wat moet er nu gebeuren dan? Ja, die bewoners zijn toch al een beetje vergeetachtig, hè? Ja, en, hè? Ja, die verkeerde pillen, die zijn ze morgen alweer vergeten. Jao, mer dan zit ich d'r waal sjoon mit. Nee, ik maak maar een grapje. Ik kom er meteen even aan. Dankjewel, dokter. Oh, dan mót ich ouch nog de burgemeester nog opvange. En volges mich zeen ich de dokter ouch al örges in 'n witte jas. Oh, jao. Geachte bewoners, geachte geneudigden, wie sjoon is 't toch det v'r hie in Ger en Heil weer zo'n prachtig initiatief höbbe. Ein mooi verzorgingstehoes. En ich bön ontzettend gruuets det ich det zo meteen wol höbbe. Dokter, ich höb ein probleem. Mevrouw, wat is uw probleem? Ich höb volges mich de verkeerde pille gehad. Ja, en? Ich höb volges mich allein de blauwe gehad.